pawb. Mae ni, redd eto, yn trafod llyfrau a sgwennu a o fatha bethau de. Diolch byth bod yna ni deitl fatha colli'r lot yn gadael ni crwydro. A'r bobl sy'n ma'n crwydro ydy Ala Jones, Bethan Gwanas, Dafydd Llywelyn, Manon Steffan Ross a fi, Sian Northy. Mae chi gyd yn iawn? Champion, diolch i ti. Iawn, diolch. Hei di blino, deg fi. Sori. Ti isio ymelaethu? Pa? Ne, dwi jyst di blino. Dwi jyst bod yn Ti isio onest. blino? Lle, dwi chydig bach yr rhechaidd heno. Dyna pam. Stone microphone off. O'n i'n mynd i ddweud. Diolch byth bod ni ddim yn yr un stafell. Dwi'n di clod y terf yna blaen. Mae hwnna'n ddifyr iawn, Gwanas. Rhechaeth, Fel rech. mewn pocham. O ia, ond rhechaidd. Dwi'n di clod rhechaidd. Wel, syna fi sy'n newid neu hwnna fyny. So, da ni'n podcast uchel ail, dwch. O'n i'n mynd i ddweud. Di Dico a Fawn Roderick yn mynd trafod pethau fel hyn, ac di? Os dwi'n Fawn Roderick, os dwi'n dymud bach yn swrth heno. Di hwnna'n? Dwi'n well. Awn ni faddau ti, sti. Oce. Rechaid nes wrth. Iaith y pridd, yli. Eitha pryd. Dwi'n di ddifrifoli ni ddechrau, cos dwy gollad byd sgwennu. Eigrade a Lloyd Jones sefyd. Lle dyna ddau. Fwlwr mawr, de. Yndi, mae o. Yndi, mae o. Oedd eigra yn ledge. Os dwi'n cael deud yna. Oedd i'n andros oedd yn ystod. Andros o sgwendreg. Meddwl y byd o'n i. Dwi'n meddwl bod o'n anodd i ni ddirna, David. Faint nath hi dorri tir newydd, yn enwedig i ferchaid, da. A merchaid ifanc. Ie. T'wo? Ia, ti'n Achos da ni sylweddoli 'di allan ca'l hynna'n fatha- gofiant, dwyt? Y Oes. matab oedd hi'n gael i bethau. Ond meddyliwch hefyd bod mi Nafon yn cyrraedd cynulleidfa o 200,000. Wow. Mae'n arferol. Wyt ti'n gwybod? Yn nyddiau cynnar ysbrydrec. Bod yna 200,000 yn gwylio bob. Ac mae'n rhan o chwedloniaeth y sianel, dydi. Yndi. Ond fel ti'n dweud, mae'r ffaith bod i wedi torri i chywys ei hun, ond bod i wedi torri tir newydd hefyd. A bod ti ar flaen y gad o ran merchen, mae'n rhyfeddol, de. Ac yn dipyn o ges. Ydy. Un o bobl ma ti'n gorau deud cyfenw, de. Ie. Ie de. I greg Dwi'n cofio- eraill. Pan yn eistedd i'r goron yn... Dwi'n yn cofio blynyddoedd yma. Ti'n meddwl be? Mae 20 mlynedd yn ôl. O'n i di rheddu. God, cem Ydy, yna. o'n i'n meddwl, dwi'n siŵr bod fi'n iawn. Diolch yn teimlo'n Mam. hynny. Na, di o ddim. Ond dyna un o'r pnawniau mwyaf difyr dwi wedi cael yn steddfod. Oedd nes i jyst ymuno fo hi a'i gŵr yr un o'r picnic benches pren na. A yfed chydig bach alcohol, wel am hwyl. Do'n i mwyn yn nabod i cynt, ond meddwl syrthio mewn cariad llwyr efo'r ddau yn nhw de. Ydy, o llew yn neis. Oedd o'n fendigedig. Hynna fo. Ydy. Lloyd Jones, nes i gwerfod o. A licio fo hynny, nes i gwerfod, ond do'n i ddim yn abod o, de. Un ar un Ar fath. ei fath, ie. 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 Ia. Ond mae'r dŵr yn... Mae'n nofel fawr, dweud y gwir yn dydi. Chod, dwi'n meddwl, mae'n un o heina wrth sbio nôl, ti'n gweld mor ddylanwadol ma di bod. A sut oedd o mor... Eto, ti'n gweld mor ofnadwy o wahanol i be oedd yn bodoli yng Nghymru ar y pryd. Ia. A wedyn, allai bod ni ddim wedi... Dyna sy'n dreist, allai bod chdi'm yn gwerthfawrogi cweit gymaint tan bod chdi'n sylweddoli beth ti wedi golli. Mae hynna mor wir. A dwi'n newid cael... Swn i wedi dod i nabod Lloyd yn well, cos oeddwn ni ar banel oedd fod i drafod rhywbeth yn y Babell Len yn rhyw steddfod arall. Ond gath o'i ganslo, achos yna rhyw dan o rwle.
Felly gath ei ganslo, gathon ni jyst gyd adre. Odd. Do. Ie. Ti'n meddwl na nhw jyst i deud nath chdi oedden nhw? A bod nhw wedi disgwyl chdi fynd adra? Be goelis i? Ie, Meddwl am hynna. ie. Mae'n rhoi trechaeth anfona hi adra. A wedyn gwni gyfarfod wedyn. Oce. Cwestiwn i chi. Ydych chi'n poeni be mae bobl yn feddwl o'ch llyfrau chi? Ne, unrhyw beth arall ydych chi'n greu ran hynny? Ti di cael profiad by the byth ma, do Manon? Do, dwi wedi cael profiad reit hyll wrth yma. O'n i di roi rhywbeth ar Instagram fisoedd yn ôl bellach am Llyfr Glas Nebo. O'n i di ffeindio'r clawr gwreiddiol. Gan i di roid ar Instagram. A wedyn ges i sylw, dwi'n mynd i ddarllen y sylw fan hyn, a dwi ddim yn mynd i ddeud enw'r person achos dwi ddim yn mynd i wneud yna. A mae hwn yn ymateb i post am Llyfr Glas Nebo. You're an evil woman. I'm forced to read this sad excuse of a book about some stupid, depressed old hag. It's such a boring form of torture. No wonder the Welsh language is dying. Honest to God, who thinks of this stuff? Like, why would you write a book about children dying and go, yeah, this is going to make everyone want to speak Welsh? A nes i agor o, a go iawn de, ath yn stumog i jyst mynd, ycha fi. A dwi'n trio dwi'n trio smelio bod o ddim yn upsetio fi, ond mae o. Wrth gwrs, achos da ni'n sgwennu'r llyfrau yma, maen nhw'n bwysig i ni, dydy. Ond hefyd mae o'n swnio i fi fatha, ella bod o'n rhywun sy'n cael ei gorfodi astudio Llyfr Glas Nebo. A dwi'n dallt hefyd bod hynny ddim yn hawdd pan ydych chi ddim yn licio llyfr a ydych chi'n gorfod darllen nhw drosodd. A hefyd, dwi ddim yn gwybod mewn ysgolion pan maen nhw'n astudio llyfrau, dwi wedi dweud hyn o blaen, ella bod angen mwy o ddysgu bobl ifanc sut i ddeud, neu bod na le i bobl ifanc ddeud bod nhw ddim yn mwynhau rhywbeth. Yn hytrach na bod nhw'n gorfod clodfori bob dim a deud beth sy'n dda am hyn. Bod na le iddyn nhw ddeud bod yr nofel yma yn mynd i roi bobl off siarad Cymraeg. Ond dwi'n meddwl bod na hefyd yn... Dydy o ddim, Steve. Mond yr un unigolyn yna. Dwi'n meddwl bod o'n arwydd o rhywbeth ehangach hefyd. Lle mae rhywun yn teimlo hefo yn arbennig efo'r cyfryngau cymdeithasol bod rhywun jyst yn medru teipio neu jyst deud unrhyw beth heb unrhyw fath o ymwybyddiaeth o yr effaith mae o'n cael. Neu sut, ti'n bod, dyna pan mae'r cyfryngau cymdeithasol yn gallu bod yn deimlo yn agor drysa, mae'n gallu bod yn rhyddfrydol iawn. Ond mae hefyd yn gallu clwyfo'n hawdd iawn hefyd ydy. Yndi. Ie, hefyd bod rhywun gallu cuddio tu ôl ffigain nhw mewn ffordd ydyn nhw. Ond ti'n meddwl, os bydde ti'n ateb yn ôl yn gweud diolch a enw'r person go iawn am dy sylw, ti'n meddwl, mae hwnna roi nhw allan a fi'n siŵr bydden nhw jyst yn meddwl, man bach be fi wedi gweud fan hyn. Maen nhw'n gwybod pwy ydw i. Ti'n meddwl? Mae'r ffaith bod ti wedi cuddio tu ôl ffigain nhw yn meddwl bod pobl gyda'r hawl i ddweud be maen nhw moyn. Ond os bydde ti'n gorfod defnyddio enw cywir ti, a bod mwyn leon ti yna, credu bydde fo'n wahanol. Bosib iawn. Mae Australia di mynd i rwystro bobl ifanc dan 15 ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol, dydy. Yndi. Ond dwi'n meddwl... Mae'n tebyg bod y person yna, dydy. Ond dwi'n meddwl bod o yn unigryw ar gyfer y bobl ifanc. Na. Achos os rhywbeth, swn i'n deud bod o yn rhywbeth lle mae'r genhedlaeth ifanc di dysgu gen yr genhedlaeth hun, bod o'n rhywbeth derbyniol ac yn rhywbeth iawn i wneud. Achos dwi'n gwybod faint o'n chi, oedd
sylwadau ar y cyfryngau cymdeithasol ynglyn â'r rhaglen Gita Hari ar S4C. Na. Mae'r Ie, sylwadau sydd wedi bod yn gysylltiedig â'r rhaglen yna, mae o wedi bod mor ddifyr i edrych arno fo, oherwydd mae yna rei sylwadau sydd mor bersonol a mor negyddol tuag at fo fel unigolyn, lle mae yna fyd wahaniaeth rhwng beirniadu'r rhaglen a wedyn mynd yr cam wedyn i fod yn ymosod ac yn feirniadol o'r unigolyn. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth beryglus iawn dydi? Yndi. Ond mae wedi digwydd erioed i radda. Ddim, so dwi'n cofio, beth yna, unwaith wyt ti yn rhaid dy hun ymlaen boed fel actor, cyflwynydd, awdur. Dwi'n dweud bod ti'n gofyn amdani, ond mae gen ti rei bobl sy'n mynd i licio ti a rei bobl sydd ddim. A wedyn dwi'n cofio rwy'n yn sgwennu rhywbeth amdano un barn. Ho ho ho. Ho ho ho. Oedd o reit bersonol de. Ond y gyda nhw mofn bod i enw nhw na, achos y gyda nhw, o'n i'm yn mynd i fod yna, I know you where you live. Ond be oedden nhw'n beirniadu dy waith di neu beirniadu chdi? Ond yn fwy da fi, cos rhaglen radio oedd hi, ac oedden nhw'n dweud, dwi'n cofio un peth ydyn nhw, bod yr y sain y wael, cofio Aled. Wel, ddim fi nath y sain. Wedyn oedd y boi nath y sain, oedd hwnnw reit upset. Na, just rwy'n oedd ddim yn licio fi, oedd yn amlwg, t'wo. Cos pan ti'n darllen, fatha beth oedd merch di de, ti'n gallu deud na merch di. Pan bo fi'n deud na? Wel, enw hogan sydd ar y Ie, ar y ond cyfrif. o'na rhywbeth yn bitchy amdano fo doedd. O, dwi'n yn licio'r term yna. Sa fan Na. gallu bod yn hogyn, ond Sam. Chi'n meddwl dyle awduron neu pobl sydd yn llyged y cyhoedd, ti'n modd, os ti'n edrych nôl i'r 50au, 60au, oedd pobl gyda ffug enw, ti'n modd, dim Barry Manilow yw un o fe, dim John Wayne yw un o fe, ti'n modd, mae dim Elton John, so mae nhw gyd gyda ffug enwau, a dyna pa maen nhw'n dewis ffug enwau, ar gyfer so bod persona nhw, y person sydd yn llyged y cyhoedd, yn wahanol i nhw, y person preifat. A bod hwnna rhoi barier lan mewn ffordd i amddiffyn nhw, ti'n modd? Ond dyna sydd yn ie. eironig, achos os ydy'r feirniadaeth maen nhw'n ei fynegu yn ymylu ar y personol, ac eto maen nhw'n neud o'n ddi-enw, Ie. yna, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni fel bobl sydd yn mel yn y byd sgwennu yn derbyn beirniadaeth. Mae beirniadaeth yn bwysig, dwi'n meddwl, achos mae rhaid i chdi gael beirniadaeth iddo fod yn, ond mae rhaid i'r beirniadaeth yna fod yn adeiladol. Ie, A ond hefyd- dyna beth dwi'n deud ydy, ydan ni'n dysgu pobl ifanc Ie. sydd i feirniadu mewn ffordd sydd yn dim caredig, ond ddim Yn mor adeiladu, bersonol. lle. Ie. Dwi'n cael y dysgu sut ti angen gweld yn war nacdan. Na, dan ni Ynglyn ddim. â, dwi'n yn gwybod, cyfyngiad 20 milltir yr awr. Di hwnna mae'n gallu cael ei wneud yn... Da ni'n mynd i ffrio am bob un ddim, dydan. A dyna chdi wers, t'wo, mor bwysig dylsen ni fod yn dysgu bobl ifanc. A bobl hyn. Dwi'n cytuno chdi fan yma, mi ddylai fod ar y cwricwlwm sut i feirniadu'n deg ac yn adeiladol. Ond dwi ddim yn meddwl, dwi'n meddwl bod yn deg bod ni jyst yn dweud o rhywbeth i'r genhedlaeth ifanc, mae rhaid ni ddysgu'r genhedlaeth Na. ifanc. Na, Ie. dwi'n Achos dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth, os rhywbeth, rhoi dolion sydd yn gwneud i'r bobl ifanc feddwl bod o'n dderbyniol. Ie. Oeddan nhw'n gas efo, be di enw'r, Oli, mae'n rhaid sy'n mynd, ddim y llais, y can i Gymru. O, oedd hwnna'n differ. Oedden nhw'n ofnadwy yr un adeg, a wedyn mae bobl di stopio fan do. Ond wedyn, ti hefyd wedyn yn gorfod gofyn y cwestiwn ynglyn â, ti'n gwybod lle mae'r ffin a be ydy, enghraifft, hefyd yn rhy wleidyddol, ti'n gwybod, mae beth sy'n digwydd yn y byd heddiw yn rhyngwladol.
mae o'n fel petai na ddiwylliant lle mae'n cael ei dderbyn a'i ganiatau dydi. Ynddi. Ie. Os di'r arweinwyr yn deud pethau cas am bobl, ti'n meddwl, iawn, fel na da ni gyd wedi behefio. Ond mae rai ni droi'r Ie. drych yna na ni'n hynna'n hefyd yn does, achos ti'n meddwl, be am y bobl da ni wir yn anghytuno efo nhw wleidyddol? Yda ni efo'r sgiliau i drafod efo'r pobl yna heb gasau nhw? Na chdi gwestiwn. Ie. Diolch yn fawr i'r person nath wneud y sylw ar Instagram am ddechrau sgwrs mor ddifyr ar y podlediad. Ie. Mae rhywbeth da wedi dod mas o fan y pen draw. Pwy sy'n pingio nhw hwnna, Dafydd? Sori, ffôn i oedd hwnna, dwi'n ymddehedo. Airplane mode. Airplane mode amdani. Ie, ni gael hedfan. Oce, ydych chi isio ymarfer eich sgiliau bod yn neis ynglyn â gwaith pobl eraill rwan? O, mae hynna. Ti'n o'n gas O. rhan. Ti isio dechrau, Bethan? Wel, Cyn ti wedi gysgu. bod ynde, digwydd bod, dwi'n wedi cael, dos am rhestr hir o lyfrau dwi wedi darllen tro yma, achos dwi wedi bod yn brysur yn mynd rownd ysgolion Cymraeg, cynradd Cymraeg sydd ddim bych, ac yn mwynhau nhw'n ofnadwy, ys gael ei ddweud. Dwi wedi mwynhau, ond o ran darllen, dwi wedi bod yn gwrando mwy na'n byd, a Borrow Box, da ni sôn dan efo hyd, dwi'n addoli fo. Be sydd arno fo ydy Samsara gan Sonia Edwards. Da chi wedi darllen Samsara? Ti di sôn dan efo fan hyn o blaen man o? Dwi'n meddwl mod i wedi, to. Oes yn ôl, ia? Ie, sa gwan os dim yn cofio, tas ydy'n neud o ddoes di, per y ffaini. Dwi'n yn cofio, dwi'n yn beth bell yn ôl. Wel, o'n i'n gwybod bod rwy'n di ganmol o, ella ma'ch di, ond dwi'n gwybod bod dysgwyr di bod yn deithau bod nhw wirioneddol yn fwynhau o. Achos nofel ar gyfer dysgwyr ydy, de. Ond so ti byth yn deud? Na, nes i'n dall yna, mae'n rhaid. Wel, a mae'r fersiwn sain yn cael ei ddarllen gan Elen Gwyn arogl mae di wneud job dda ni. A dim yn hir, nes i fwynhau, mae'n mor gelfydd, sensitif, a dwi'n eisiau gollwng spoilers, felly dwi'n mynd i mwy am y plot, achos dwi eisiau pawb gael y profiad o sylweddoli am be mae o, fel mae'r awdur eisiau chi sylweddoli. Nid pan dwi'n dweud. Dim spoilers. A dwi'n meddwl bod hyn yn un... Dyma un o dy oreion di, Sonia. Wir wedi mwynhau'n ofnadwy. A digwydd bod llyfr i blant oedd y llall. Siôn Thomas Owen. Y Bardd Plant Cyfredol. Mae'n newydd gael ei enwi. Mae'r restr ferdd ydi ar gyfer Gwobra Tirna Nog. Gerwyn gwrthod ar llyfr does neb yn cael ei ddarllen. Dwi wedi darllen os dipyn deud gwir. Ond o'n i anghofio sôn. Llyfr i blant oed cynradd hŷn, dio. Os da chi eisiau cael plant i ddarllen llyfr, wel, deitha nhw, a chawn nhw ddarllen yde. A mae Gerwyn wir yn casau darllen. Ac unwaith eto, dim spoilers, os da chi eisiau darllen y llyfr eich hun, i ddall pam, wel, darllenwch o. Ond mae'n ymwneud ar ysgol a rhywun yn tynnu arno fo. Okay? A mae'n edrych oedd y nofel dew, ond y ffont sy'n fawr. A mae Shaw di cynnwys dipyn o lyniau fyd. Wedyn mae'n stori hollol bonkers. Mae'n swrial, brewychus, doniol. As dwi eisiau clywed barn plant am hon. Cos dwi rhy hen. Ond plant top cynradd, nes i fwynhau hi, a swn i yn licio cael barn y plant yma. Ond ar ôl beth ti di dweud, maen nhw'n... Ydw i'n gofyn am ei barn nhw'n... Ti'n gofyn am ei barn nhw? O'n nhw'n gallu neud o, sti. Ynddi, go iawn. Yndyn. A dwi'n meddwl, pam fysa unrhyw un yn deud pethau cas am hwn, cos sa pi cas i ddeud? O, ma, na bethau gas i ddweud am Llyfrgell Nebo, ta. Diolch yn fawr, Bethan. Awkward. Dwi'n diachu bi o hynna da.
Mm. Moving swiftly on, right. O, nes i yrru neges i ti do man am bo' 'na lyfr 'di neud i O, grifio do. ers o'dd y llygid yn grifo. Llyfr Sysneg, wel, 'di gyfieithu o'r Swedeg. When the Cranes Fly South gan Lisa Ritson. Ac Alice Menzies sy 'di gyfieithu fo. A nath o'n chwalu fi racs. Hyfryd, trist, doniol. A dwi'n me'wl, t'mo' pobol yn gofyn o's 'na lyfr 'di newid dy fywyd di? A ma' hwnna'n dipyn o ddeud. On' ma' hwn wedi newid fy agwedd i. Dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio neu gofio hwn pan ddaw'r amser. Oedd hi'n hollol ysgytwol a mae'n mynd i aros efo fi am hir iawn. A dwi'n gwybod fydd rhai bobl yn meddwl, ti jyst yn sentimental. Dwi'n bo. Ma' 'di agor yn llygid i sut i drin pobl sy'n hen iawn. Fel ti ar fi'n gadal y byd hwn. O'n i'n meddwl bo' fi'n gwbod ond do'n i ddim. Ma' hwn yn... Wedyn, Boro Box eto, gai sôn am 3 hunangofiant yn sydyn? Saesneg? Okay. Nes i wrando, am bod ar Boro Box, ar nofel gynta Clare Balding. Ti'n gwbo? Hwnna ar y teli. Y gyffyla. Nofel... Sorry, dyn ni rhywbeth yn tŷ ni amdano Clare Baldwin. Ydi o. Yn teulu ni. So, nath rhywun blynyddoedd yn ôl diweddaru Wikipedia Clare Baldwin, gweud bod hi fel yn 6 troedfedd neu rhywbeth, neu 6 troedfedd 4 modfedd, achos oedd hi was yn sefyll nesau i Willie Caston, a oedd hi was yn ar bocs. So wedyn, bob tro ni'n clywed rhywun yn gweud, Clare Baldwin, ni'n gweud, pa mor dal yw Clare Baldwin? A wedyn, mae pawb yn anghofio, mae rhaid ni just googlo pa mor dal yw Clare Baldwin. A wedyn mae hwnna'n dilyn trafodaeth i pa mor dal yw pobl arall wedyn. So mae Clare Baldwin yn hwnna'n dod lan yn aml yn tŷ ni. Sorry. Pa mor dal ydi? Dwi ddim yn dal iawn. Ond mae'n dal eich na Willie Caston. A nath i'n neud, a fi'n cofio, dath i rhywbeth yn y BBC, a oedd hi'n cadeirio rhywbeth, a dis i nôl a gweithio fy chwarae nghyfraith. Oedd Clare Baldwin yna, a di just mynd, pam o dal oedd hi? Ie. Iesu. Mae rhywun wedi sgwennu hynna'n gofiant yn defnyddio, ti'n mor dywediadau bach teuluol fel yna, i ddeud hanes i bywyd. O, da. Ia, Ti synia. Licio yna. ia. Beth bynnag, sfi sôn am lyfr, Claire, yn sydyn. Pastures New di enw fo, am ferch o Lundain sy'n etifeddu fferm ddefed yn Sir Fynwy. Gan ddyn di roed i clywed amdano fo. Wedyn Claire ei hun sy'n ddarllen o, mae'n neud o dda iawn, ond mae hymdrech i wneud acen Gymreig yn gwneud i Gymraes wingo braidd. Ond mae'n deud y geiriau Cymraeg yn arbennig o dda. Felly mae'n nofel hawdd gwrando ni, hawdd darllen mae'n siŵr. Braidd yn rhy hawdd gweld lle o pethau'n fynd. A'r anifeiliad oedd o ser fel sa'ch chi'n disgwyl y cwn a'r ceffyl a'r defaid illa. Mae'n eitha twi, ond os da chi awydd nofel sydd fel sgonsang gynnas yn y llwyth o fenyn arni, a hyfen, a jam. Pa'n gynta. Ia, di bobl yn ffreu am hynna hefyd, yndi? Ond mae hwnna just y peth am nofel bach cozy fel la. Ydyn nes i wrando ar Miriam Margolyes yn darllen ei hunan gofiant, The Little Book of Miriam. Hi sy'n darllen o, mae ddigon difyr, ond dwi wedi clywed y strydd yma gyd rhy aml wan. Felly... Mae yng Ngwyl y Gelli Lenny, dyri? Ydy Caris Eleri ddim yn holi? Yndi. Ie, fydd hwnna'n dda beth. Yndi. Ond fydd y straeon newydd. Os dyma'r trydydd hynna'n gofiant wedi wneud. Ddim bod fi wedi darllen y lleill. Ond mae wedi dweud ar un straeon sy'n nhw? Mae'n debyg. Ys i sbio ar Amos yn dyn o bobl yn cwyno ar un stwff sy'n yna. Odd. Pobl dal yn prynu. Fi? A bod i... Ie, mae'n gwerthu dda, mae'n siŵr di.
A wedyn Cathy Burke wedyn, O, honno'n darllen, Ocê. wel, A Mind of My Own. Ma' mor onest, mor dosbarth gweithiol, ofnadwy o ddoniol, poenus weithia'. Ma'r hanner cynta'n well, sef fel sy'n digwydd fel lot un gofianna 'de. Y darn pan ti'n ifanc, pan ti'n blentyn, pan ti'n tyfu fyny. Achos wedyn ma' bobol enwog 'ma'n tueddu jyst name dropio braidd. Hmm. Rhys Ifans a bethe 'lly. Ond wedyn nesh i ddarllen gwrando ar hunangofiant, nesh i fwynhau. Anthony Hopkins, We O, Did ie. OK Kid. Ond be' sy'n od, ddim fo sy'n ddarllen o, ond Kenneth Branagh yn trio neud acen Gymreig. Oedd hynny'n od i ddechra, ond mae'n neud job dda ni. A ti'n dod i arfer. Oedd o methu deud y gair crachach de. Ond wrach bod Anthony methu deud yr gair crachach, dwi'm yn gwbo. Ond ma' chwipo hunangofiant, ac ar y diwedd un, ma' Anthony Hopkins ei hun yn siarad. Dach chi'n gwbo faint dach chi'n meddwl 'di oed Anthony Hopkins? Mae'n 86 nhw fath ni. Wel ma'n 88 ca. Ah. Ond ma' swnio'n lot hŷn. Felly dwi dechra yma, ai dyna pam nath o benderfynu peidio neud ei hun. 'C'os ma' Kenneth Branagh dipyn iau yndi? 'C'os 'di hynna mond 2 flynedd yn hŷn yn nhad i. 'Di llais 'yn nhad i'm yn hen. Ond ma' hwn yn swnio fatha, ond ma' 'di ca'l bywyd calad ydi'r hyn. Ond ma' 'di bod yn, ma' bod drwyddi. Ond Manon nid i licio'i gyngor o i bobl ar ddiwedd y llyfr. Grandewch ar fiwsig, unrhyw fath o fiwsig. Darllenwch rwbath, unrhyw beth. Tynnwch lun. Dysgwch fwynhau creu jyst er mwyn y mwynhad o greu. Da. Da ni gyd cytuno efo hynna ynde? Da. Mae o a'i ferch, os a ryw stori ynglyn â ma' 'na rwyd rhwngthyn nhw oes? Ma'n sôn chydig am ei ferch, ddim llawer, achos nath o adal nhw do. O, reit. Ie 'na chdi, o'n i'n gweld ryw gyfweliad lle do'dd o ddim yn fodlon trafod yr agwedd yna. O'dd o'n deud ma' bob dim yn y llyfr, dydw i ddim isio trafod yr ochor yna ymhellach. Do's am lot o hynna yn y llyfr. Ie. Sôn am pan oedd hi'n ifanc. Ie. Ond diom yn foi fel yna chdi. Ond nes i wirioneddol fwynhau o. A 'na fo. Iawn? Thank you mawr. Amrywiaeth de. Sori. Be' ti 'di bod allan Aled? Dim llawer yn anffodus mis yma, a dim byd Cymraeg, dwi'n rili dweud. Ond mis diwetha nes i darllen pob dim Cymraeg, so dwi'n cael balansio. Yr un cynta oedd The Secret Santa, diolch Dafydd. Cal Flynn, Islands of O, ie. Abandonment, Life in the Post-Human Landscape. O weld y clawr, o'n i'n meddwl, i ddechrau meddwl, ma' hwn yn mynd i fod yn thriller, Islands of Abandonment. A wedyn nes i agor a dechrau darllen yn meddwl, waw, mae hwnna'n gret. Mae hwn amdano llefydd lle mae pobl jyst wedi anghofio amdano. Llefydd, ti'n bod, ffantastig. So oedd e'n dechrau off gyda Ynys oddi ar yr Alban, lle oedd fel hen garchar a stwff. A wedyn, ti'n bod, sy'n wedi bod am blynyddoedd a sut mae natur wedi cymryd drosodd. A dwi'n mynd sôn am, ti'n bod, llefydd fel Chernobyl, ti'n bod, a sut mae pethau wedi dod nôl i Chernobyl, a llefydd yn America, lle maen nhw wedi gosod bomiau pethau, a wedyn anghofio amdano'r llefydd. Mae'n ffantastig o lyfr, rili diddorol. Nes i fwynhau hwn yn fawr iawn. Diolch Dafydd. Sean Corn. Really, Nid fi. sorry. Diolch Sean Corn. Yn amlwg mae rai llefydd yn fwy difyr i unigolyn na llefydd arall. Ti'n bod, ond o'n i'n mwynhau yn fawr iawn. Just really difyr, a fe'n neis bod e just yn clawr meddwl hefyd, achos fi'n dychmygu bod hwn yn reiddiol yn clawr caled ac yn llyfr anferth, a just fel, man bach, bod hwnna'n poen i darllen. A wedyn, yr unig llyfr arall fi wedi darllen,
bydde o ddim diddordeb i chi o gwbl. So if chi'n angofiad, Mark Cavendish oedd hwn yn anreg doleg arall. Believe, ond eto, fel Miriam a Goelis, wedi sgwennu 2 llyfr cyn hwn. A mae hwn yn stori Mark Cavendish o amser wedi ennill 34 Tour de France. Cymal yn Tour de France. A so oedd hwnna wedi... Oedd e heb torri record, oedd e gyda'r record. So mae hwn amdano beth oedd e'n mynd trwyddo mewn, ti'n modd, just gyda problem iechyd meddwl a pethau a iselder. A wedyn oedd neb yn credu ynddo fe i dod yn ôl ar gyfer y 35 cymal. 35 cymal. Really diddorol. Just mor ddifyr a mae just yn swnio fel fe. Fi'n gwybod dim fe sydd wedi sgwennu fe'n amlwg. Mae'n swnio mewn llais fe ti'n clywed amser ti'n darllen y geiriau yma. Oedd e'n llyfr i fi yn ddifyr iawn. Fi ddim yn credu os bydde ti ddim yn gwybod dim byd am seiclo a fan seiclo, bydde fe'n diddorol i rywun. Ond, ti'n modd, a lot o sôn am Geraint Thomas a perthynas yna hefyd. Nes i wir mwynhau hwn. Gan ofyn cwestiwn? Ie. Rai, Mark Cavendish, sy'n youth o modd yn darllen dan yma, achos mae'n iawn o gymeriad. Be mae'n dan chi 3? Yn golygu unrhyw beth i chi? Na, swn i wedi gorau gofyn pwy. A fi. Yndi, na, dwi'n hoffi cofiannau, dwi'n hoffi'r maes hefyd. Dwi'n hoffi seiclo. Diddorol. Ti yn iawn, Aled? Ie, ti'n modd, a mae hwn ar un peth ar gyfer unrhyw chwaraeon, di. Ti'n modd bod os chi'n ymddiddori, wel, dim unrhyw pwnc mewn ffordd, os chi'n ymddiddori yn y pwnc yna, chi'n mynd i gwybod pwy yw'r pobl yna, a falle bod rheina ddim yn apelio i lot o bobl. A dyna be fi'n credu sy'n gwneud, ti'n modd, ti wedi darllen llyfr Miriam Magoelis, mae hi'n amlwg yn apelio at lot fawr o bobl yn gyffredinol, achos ti'n modd, mae hi ar teledu stwff trwy amser, mae rhywun fel Mark Cavendish sy'n un o'r seiclwyr gorau mae Prydain, ti'n modd, sy'n wedi dod y Prydain, amlwg mae pobl yn mynd pwy, ond fe sydd ar record Tour de France o ennill nifer o gymalau. Ond ydy'r maes ddim yn cael y sylw o gymharu chwaraeon eraill na chdi? Na, Dim ond dyna ydy'r gwahaniaeth ydy, jyst yna bêl-droediwr yn cyhoeddi hunangofiant neu felly, ond dydy seiclo, mae pawb yn gwybod, Tour de France, ond dyna neb yn gwybod am y rhasys eraill nag oes. Dydy ddim yn cael yr un sylw. Na, ti'n modd, ar y funud mae'n cyfnod cyffroes iawn byd seiclo gyda lot o rasau mlaen, ond amlwg mae neb arall gwybod hwnna tan bod y Tour de France yn dod. I Gymru, blwyddyn nesaf, so dyna'r 2 lyfr dwi wedi darllen mis yma. Rai Cymraeg mis nesaf dwi'n gaddo. Ti'n mynd goros di? Dim reola. Be ti bydd allan man nhw? Wel, nes i ddarllen llyfr, da ni rioed wedi gweld o blaen. Dwi'n mynd yn ôl i fy arfer o jyst darllen hen lyfrau. Hon ddod allan yn, gadwch chi ddiweld, 1979. A nes i... Pwy oedd yn sôn tro dwytha am yr bwr o lyfrau elusen mewn archfarchnad? Fi. Chdi oedd, ie. Ie. Nes i weld, dwi rioed i gweld y llyfr yma o blaen. A dwi'n gwybod mae'n ofnadwy. A nes i weld, dwi wedi gweld o droion yn sydyn iawn bob man. Enw fo di Hyfrydlais Leila McGann gen Megan Lloyd Ellis. O'n i'n gwybod bod Leila McGann yn gantores, ond o'n i'n gwybod yn byd arall amdani. Lle i stori hi sydd fan hyn, cofiant. Ma'n ofnadwy o ddiddorol.
mae o'n ofnadwy o ddiddorol. Yn enwedig y blynyddoedd cynnar yna. Maggie Jones oedd ei bryd hynny o Bwllheli. A wedyn bod hi 'di mynd, t'mod, a 'di bod mor llwyddiannus a 'di, t'mo', perfformio ar lwyfannau mawr y byd. Mae o'n hyfryd a ma' 'di sgwennu, mae o gen Megan Lloyd Ellis. A ma'r arddull yn eitha hen ffasiwn ond mewn ffordd eitha cysurlon. Ch'mo' mae'n canu clodydd Leila McGann a 'di'm yn gallu neud dim byd o'i le a mae'n jyst yn ma' 'na rwbath braf iawn amdano fo, lle nes i fwynhau yn fawr iawn. A wedyn nes i ddarllen, wel nes i wrando ar lyfr nath Aled sôn amdano fo sbel yn ôl a chdi wedyn Bethan. A dwi'n meddwl oeddech chi ddim cweit, nath Aled fwynhau o'n fawr, nath Bethan ddim gymaint. How to Read a Tree. O ie. O ie. Tristan Gooley. O'n i'n meddwl bod o'n wych. O'n i'n meddwl bod o'n wych. O'n i'n meddwl, dwi'n ystyried fy hun yn bach o hippie. Dwi'n, t'bo, Ti yn hippie. na i Di rhywun yn cael gofleidio deud coedan. hippie dyddi yma? Wel, Ti'n dwi'n... cael- Wel, pa ti sôn am Manon sgwennu? Oes wyt ti'n uniaethu yn un? Ie, ben iawn. Yndw, dwi'n uniaethu fel hippie. Dwi'n meddwl bod hwnna ddigon teg. Linach falch o hippies ydi. Ie, nes i ddysgu lot fawr iawn, a dwi'n meddwl bod dwi'n licio bod o'n sgwennu am goed mewn ffordd. O'n i'n hannar disgwyl, achos dwi wedi darllen y math yma o lyfr am goed o blaen, a ma' 'na lot o ryw anthropomorphism maen nhw'n galw fo, pan ma' pobl yn cymharu anifeiliaid neu blanhigion neu bethau sydd ddim, t'wo', i bobl, fatha bo' ni mond yn gallu dallt pobl drwy ffilter yn brêns yn hunan, ond doedd o ddim fela. Ond ma'r jyst yr clyfrwch y systema sy gin goed a coedlanna neu coedwigoedd, o'n i'n meddwl bod o'n wych, da iawn. A'r un arall... Os wyt ti'n tanysgrifio i cylchlythyr O reit. Ie, mae'n rili difyr a mae'n gweud fel sign of the week a pethau. Wedyn O, mae'n rhoi llun a wedyn ti'n dyfalu ar ôl, a ti'n darllen y llyfr, ti'n gwybod gyd o'r clues mewn ffordd. A wedyn ti'n dyfalu, pa cyfeiriad yw, ti'n modd, mae'r coeden yma neu... Ie, O, wel mae'n dda dyna'r iawn. peth, dwi wedi bod yn sbio ar goed wedyn yn meddwl, gosh, t'od, Ie. trio darllen fatha. Ie, na, mae'n briliant. Gwysi'r weak wrong yn y pen rwan. Fatha arwyddion gwendid ac yn syddiol. Nes di yn joio fo gymaint o bethau? Na, o'n i jyst yn gwybod hynna i gyd yn barod. Mae'n fach, da iawn, oedd o'n fydd newydd o'n eich O'n di. i... Dim lot na, achos o'n i'n gwybod hynna am goed. A Be, dwi'm yn sa gwbod chdi'n pam. gwybod, sa chdi'n gallu deud i ba gyfeiriad mae'r de o sbio ar goedan? Taswn i'n atgoffa hyn, byswn. Ti'n gallu gweld pa ffordd mae'r cangenna, a'r lle mae'r mwswg, a'r sut mae'r... Be ti'n alw fo? Risgil. Swn i'n dadlau lle mae chdi di'r hippie fo ma bethau. Mae yna elfennau hippiaidd yn ôl. Yna lot o ansoddeiriau swn i'n ddefnyddio. Dwi'n meddwl bod hippie ni'n ohonyn nhw. De. Hippie rechaidd. Dyna i fawr i'n ysgrifio gwanas. Gwych. Rhech o hippie, ia. Rhech o hippie, hyd yn oed. Ie. O, rargo. Pam bod fi'n cael un mewn i hyn, dwch. Nes i ddarllen hefyd nofel newydd Sbon, Danlli. Dwi wedi bod yn aros am hon ys dalwm to, Meinir P.S. Jones. O, ydych chi wedi ddarllen ni? Dwi'n edrych ymlaen at wneud. Na. O, gwych. Fori bod Hollol o'n wych. siad, ie? O, dwi'n siŵr. Mae allan yn y siopa. O. Sut ti wedi cael copi? Ie. Mae gen i job dda, does? Mae gen i Oes. job dda, Eli. Mae hon yn... Wel, mae'n ei fi chwerthin, de. Go iawn, ar y dudalen gyntaf. A dwi ddim yn berson chwerthin allan yn uchel pan dwi'n darllen. Ond o'n i yn chwerthin allan yn uchel ar y dudalen gyntaf. A hefyd, mae'n agor y nofel mewn pwyllgor. Meddwl yna? Ydych mor boring o beth di pwyllgor. Ac eto, rhywsyd mae'n sgwennu fo. A ti jyst yna efo'r cymeriad tonwen yma.
A dwi'm yn gwybod, mae yna rhywbeth am yr arddull. Sa neb, yn sgwennu cweit fel Meinir Pierce Jones, dwi'n meddwl. Mae yna rhywbeth mor ffres. A mae hi'n sgwennu am gymeriad sy'n lot fawr iau na hi fel awdures. Ond dysa ti byth, fatha ti'm yn gweld y gwahaniaeth. Mae'r hyd yn oed yr ieithwedd yn iau na fi, ti'n gwbo? Ond dio ddim yn teimlo fatha, mae jyst yn teimlo'n hollol iawn. A mae'n gret. Newch chi gyd fwynhau to. Darllenwch. Gwych. Gret. Mi Ie. nawn. A dyna fi. Yn eicio mawr. Un dyn bach ar ôl. Ti bod allan Dafydd Llywelyn? Wel, dwi wedi bod yn darllen y nofel mae gen yr hippie am yr hen hag yma. A Dych chi wybod be nath am rawd i ddeud pan nes i ddadfon y neges yna? Nath o ddeud bod fi yn fy hag era. Nath o ddeud, mae'n eich just gweld o fel peth positif. Dath ti'n dy hag era wan. Gret. o, So dwi'n mynd efo hwnna. Dwi'n eitha cool bod yn fy hag era. so ti'n hippie a ti'n hen hag ar wahan ni. Yndw. Iesu, mae'r podleidiau yma'n mynd yn dda i chdi. Oce, felly, reit, 3 llyfr dwi wedi ddarllen mis yma. Cynta yn y Gymraeg, sef Dathlu Garth Miles. Cyfrol sydd wedi cael ei golygu gan Hywel Griffiths, Sian Hywys ac Angharad Thomas. Wan, da ni wedi bod yn trafod eigra ar ddechrau yr podlediad yma. A dwi'n meddwl bod Gareth Miles yn yr un traddodiad ac yn yr un stabl hefyd. Yn yr ystyr, dydy rhywun ddim yn llawn sylweddoli gymaint o waith nath o ar ran awduron. A mi oedd o yn flin llaw iawn iawn hefo urdd yr awduron. Ond bod ddim, ond mae'r gyfrol yma yn pontio nid yn unig i'w waith o a'i ddaliadau comiwnyddol o, ond mae hefyd yn, mae yna sgrifa gan wahanol bobl oedd yn ei adnabod o, i deilio, i ffrindio a hefyd i gydweithwyr o. A mae rhaid i fi ddweud, o'n i'n nabod Gareth, ac mae'r swmp o waith mae o wedi gyflawni yn ystod ei fywyd yn anhygoel. A dwi'n meddwl bod o mwy na eigra wedi cael yr sylw heiddiannol, dwi'n meddwl. Mae o yn ei heiddi, achos mae yna gymaint, mae yna doreth o ddeunydd yn amlwg, sy'n gwybod fel dramodydd, ac fel rhywun oedd wedi addasu nifer o dramâu, ac wedi sgwennu dramâu gwreiddiol, ond hefyd fel nofelydd. A hefyd, mae yna 2 ysgrifo iddo fo'i hun yn y gyfrol yma. Un ohonyn nhw'n sôn am ei daliadau crefyddol, ond hefyd un ohonyn nhw'n trafod i ddehonglid o'r byd sgwennu a beth sydd wedi'i ysgogi ar ochr gomiwnyddol a'i ddaliadau oedd yn cael ei hystyried falle yn eitha dilornus gan ambell i unigolyn. Ond mae'r gyfrol yma, mae'n wirioneddol yn werth i darllen. Mae yna un ysgrif gan Will Owen Roberts. Dwi'n meddwl na hwnnw sy'n cwmpasu i waith o ora. A mae yna un hyfryd arall gan Angharad Price hefyd. Felly swn i'n argymell i unrhyw un sydd eisiau cipolwg i mewn i fywyd y gwaith Gareth i bendant allan hwnna. Achos mae'n chwip o gyfrol dda hwnna. Wedyn, 2 lyfr Saesneg. Oedd un ohonyn nhw, Kerry Evans, Stronger Than You Think, The Autobiography. Dych chi'n gyfarwydd â hwnna? No. Wel, mae Kerry Rwy'n arall, Evans... dwi'n gorau gofyn pwy. Ia, wel, sydd yn... Reit, wel, y cyd-destun hwn ydy, mae hi yn swyddog i
gynorthwyo bobl ag anabledd hefo clwb pêl-droed Wrexham. O, o'n i pwy di. Wyt ti? Dim yn yr raglen Wrexham na. Yndi, na chdi. Yndi. Ie. Wel, ddaru ffrind i fi argymell i fi ddarllen i hunan gofian ti. A mae rhaid i fi ddweud gan bod yr Paralympics wedi bod, ac o'n i'n meddwl, dyn o'n i drio cael thema i mewn i hwn. Mae'r llyfr yma, mae'n wirioneddol ysbrydoledig, a yn amlwg mae'r cyd-destun o, ti'n gwybod, Ryan Reynolds, Rob McElhenney, yn dod i mewn a prynu y clwb, a sut mae hwnna wedi traws newid y clwb. Mae hwnnw'n rhan allweddol o'r llyfr, ond mae ei chefndir hi hefyd ar hyn digwyddodd i hi o ran i anabledd, a mae'n trafod yr hyn digwyddodd iddi yn eitha amrwd ac yn eitha cignoeth, ond dydy o ddim yn hawdd i ddarllen bob tro. Ond mae o jyst yn, mae'n dangos cryfder ei chymeriad hi, ond hefyd mae'n dangos hefyd faint o ddycnwch sydd yn perthyn iddi. Mae o'n lyfr wir, mae o yn effeithiol iawn y ffordd mae'n trafod o'r holl beth. A hefyd, mae'n sôn sut fydd ath i ati i sicrhau bod bobl gydag anableddau yn medru mynd i wylio Wrexham yn chwarae. A sut ydyn nhw ati i addasu y stadiwm a'r cae mwyn caniatáu i bobl. Mae o mor ddifyr. Mae mae gen i ddiddordeb mewn pêl-droed, ond mae'n gyfrol llawer mwy na hynny hefyd. A fel mae Ryan Reynolds wedi sgwennu ar ddechrau yr gyfrol yna. Tywod, Ceri Evans i'r raddau helaeth ydy calon y clwb yna. A mae'r gyfrol yma, nes i wir fwynhau hwnna. Da iawn. Felly, dyma ni'n dod at y drydedd gyfrol. Yr un swy'n ni'n dweud wedi fwynhau leia. Ie. Dwi'n gwybod faint ohonych chi sydd wedi darllen Hunchback. Dych chi'n darllen hwnna? No. Na. Mae di ennill llwythi o wobra. Mae'r cyfieithiad yma gen Polly Barton. Awdur gwreiddiol ydy Sue Ichikawa. Nofel yn ymwneud unwaith eto yn gysylltiedig â yr ochr o anabledd. Merch sydd yn anabl ac sydd yn sgwennu am ei baramenyn. A oedd y llyfr yma wedi nofel fer, ac wedi cael mae wedi cael gwobreuon lu am y gwaith yma. A mae, oedd o ar yr International Booker Prize longlisted 2025. A yn ôl hyn oedd wedi cael ei sgwennu amdano fo, oedd bysa rhywun yn glana chwerthin a hyn a llall. Mae rai fi gwybod, nes i ddim chwerthin gymaint â hynny. Nes i wenu mewn ambell i le, ond swn i'n deud bod o wedi cael yr un effaith arnau ac oedd llyfr Ceri Evans ynglyn â'i anabledd hi. A dwi'n meddwl bod o yn, mae'n agor, mae'n sgwennu i gylchgrona ac i safleoedd gwe sydd yn rhoi yr argraff bod ti yn berson hollol wahanol i'r un ydy go iawn. Mae'n sôn am yr elfen o y ffaith bod ti'n anabl ac eto mae gen i hi dehadau rhywiol a hyn a llall. Ond nes i ddim mwynhau a rai fi gyfala. Dwi'n gwybod bod nhw'n beth o'n nad dwi'n dweud, ond dwi'n falch bod ti'n nofel fer, achos dwi ddim yn cweit yn siŵr efo swn i wedi sfrffaclu ymlaen tasai o tirach. Ond beth sydd yn ddifyr ydy, mae wedi cael gymaint o ganmoliaeth, a mae wedi cael gymaint o, ti'n gwybod, bobl yn deud bod ti'n chwip o nofel. Felly falle bod o'n deud mwy amdano fi nag ydy amdano hi. A dyna ni. Difyr. Ysdi, a chdi'n sôn o'n am bod hi'n sgwennu am
anabledd a'r cysylltiad efo, bod ni ddim wir fel cymdeithas yn trafod y busnes bod pobl sydd efo anabledd efo unrhyw ddyheadau rhywiol a bod ni jyst ddim yn rhoi nhw yn yr hynna i gyd. Ie. Nes i chydig flynyddoedd yn ôl ddarllen hunangofiant yr actores a'r gomediwraig Francesca Martinez. Ac mae hi yn byw efo anabledd a mae hi yn sgwennu am hwnna ac oedd hwnna'n wych de. Oedd hwnna yn wych. Ond dyna, hynny yw, mae'r testyn, dwi'n meddwl, mor ddifur. A dwi'n meddwl bod o'n destyn yn bendant, ti'n fod, mae bobl, i raddau helaeth, mae'n bwnc tabw dydy. Dydy bobl ddim eisiau ei drafod o. Neu mae bobl, dydy bobl ddim yn licio ei drafod o, neu mae'n gwneud iddyn nhw deimlo'n anghyfforddus. A dwi'n meddwl, yn hynny o beth, mae hynny yn bendant a rhywbeth sydd i ganmol yno fo. A dwi'n meddwl na dyna i'r raddau ydy falle bod bobl ofn deud rhywbeth negyddol oherwydd i fod o'n faes sydd ddim wedi cael i drafod yn agored. A os ydy o'n esgol ar y drafodaeth y fath ydyn ni'n cael rwan, yna mae'n gres, mae'n profi bod wedi gweithio. Mae rhyw gyfres dyledu newydd ddechrau does, dwi'n wedi gweld y cyfan o'r aelod gyntaf hyn o rhywbeth fatha, sori, mae hon yn hanner stori, we might regret this. Mae dechrau efo golygfa rhyw efo un person anabal sy'n byw mewn Cadarolyn a'i chymar sy'n lot hyn a hi. Ie, wel mae'r nofel yma'n agor hefo'r hyn mae hi'n sgwennu, a mae'n sgwennu golygfa lle mae yna weithred rhywiol yn digwydd rhwng 4. A wedyn ti'n dechrau ddarllen o, ti'n dechrau meddwl, ysi, hold on, di hwn ddim cweit be hwn i di. Ie. A wedyn, da ni'n deall wedyn na ffrwyth i dychymyg i ydi o. A dwi'n meddwl bod o'n gret bod chdi wedyn yn gweld y gwrthgyferbyniad rhwng a ei anabledd hi a'r hyn mae dychymyg hi yn ei greu o ran y sefyllfa yn rhywiol bob dim. Ond o'n i jyst yn teimlo bod o ddim yn bod o'n dueddol o droi yn yr un rhigol. Os di hynna'n neud... Achos mae hi'n sôn am ei chyflwr a mae hi'n sôn am y ffaith bod hi'n ddibynnol ar rywun i'w chynorthwyo i folchi a hyn a llall. Wedyn mae hwnna'n arwain at sefyllfa. Dwi'n siarad gormod spoilers. Ond a falle bod yn fwriadol ar ei rhan hi, ond do'n i ddim yn teimlo rhywbeth cynnes am y cymeriad, ond i'n teimlo bod y cymeriad yn eitha oeraidd, os di hynna'n neud sens. Ella sa chdi licio'r llyfr yma, dwi newydd jecio fan enw fo di What the Seren is Normal, Francesca Martinez. Achos mae hi yn gynnas iawn, a dwi'n meddwl mae lot o bethau yn codi, a jyst am ei bywyd hi yn byw efo anabledd. Os ni ddim hyd yn oed i'n ystyried, ti'n gwybod? Mae'n da iawn, da. Ond dyna, achos mae o'n faes, yn amlwg mae o'n faes, mae gennau ddiddordeb yn efo, a mae'n rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn bwysig iawn. Ond hefyd, dwi'n meddwl, mae rhaid bod yn ofalus iawn a dweud, wel ie, ti'n mynd i ganmol o jyst oherwydd bod nhw'n drafod y chwaith. Yeah. A mae yna wahaniaeth yn hynny o beth. Dwi'n poeni weithiau bod o yn faes lle mae bobl jyst yn oherwydd bod nhw ofn pechu neu maen nhw ofn cael ei gweld yn deud rhywbeth negyddol. Felly maen nhw jyst yn... Nid ddim yn siŵr sut i ddeud o falle, Ie. sy'n ôl i ble, ond maen nhw'n deud reit ar y dechrau. Ie, ond mae'n deillio nôl, ond so bwynt i'r syniad yma o bod ti'n gallu, o leia ti'n gallu drafod o yn adeiladol, a ti'n trio, Nath Hans wneud podlediad blynyddoedd yn ôl, Probcast, gyda Solen Holly Smith, Mara Jarman, Amber Davies a Beth Fraser, a nhw'n trafod anabledd nhw, ti'n meddwl, y pethau fel deitio a perthnasoedd. Oedd e mor ddifyr, ti'n meddwl, 4 merch ifanc yn trafod pethau. Oedd hwnna'n difyr iawn. Ond mi nath S4C rhyw 2 mlynedd yn ôl, o'na raglen ddogfen yn doedd,
No, Am, Cymared. Na, ond y foi mewn cadar Olwyn. Rhys rhywbeth oedd o do? Ie. Ac oedd o'n sôn am ei awydd i gynnal perthynas. Wel, oedd y rhaglen yna i fi yn llawer, dwi'n gwybod na nofel ydi hon, ond oedd y rhaglen yna yn llawer mwy dadlennol. Mm. Tymod, ac yn trafod y Mm. beth. Ond os gewch chi gyfle, darllenwch chi. Achos, yn naturiol, da chi bobl normal. Boring. Stretcho beth ydi. Fysa gen i ddiddordeb i weld be da chi'n feddwl ohono fo hefyd. Nes ti'n deud o ble oedd yr awdur yn dod, ond Japan dim ond de? Ie, o Japan, ie. Kanawaka, ie. Wel, be dwi wedi Japan. ffeindio nofela o Japan, mae yna rhyw odrwydd i lot yn nhw does? Do, nath ni siarad am hyn do? Mm. Wel, Do, bod ni'n cweit yn gallu deud pam bod ni'n... Na. Wel, Ond dwi eisiau darllen hon wan. Na fi. darllenwch chi hi, a gawn ni drafodaeth yn y podlediad nesaf. Dwi'n dweud bod fi'n mynd i darllen i'n syth. Na ni. Mam, David. Paid â bod yn gymaint o rech. Jyst gwna fo. Na ni, dyna. Cwestiwn i byd i wneud efo anabledd a fforsams a falle, David. Lle brynis di hynna? Dwi'n gofyn, cos o'ch di sôn cyn i ni ddechrau darlledu, bod ti'n tata gwales ac yn helo ffolio. Gwydda ni mi gyd ydi dallt hynny. So. Wel, ie, mae rhai yna ni yn bus ar y puls, dyri. Mae yna amball un arall. Sydd ddim cweith. Llyfrau mewn siopa go iawn. Ia, okay. Ie. Wel, mewn siop go iawn, nes i brynu hon hefyd. Os ti eisiau fi yn Waterstones yn Llandudno, nes i brynu hi. Nes i ddim prynu ar Amazon, paid edrych yn fanna, na, eisiau i Waterstones. Ac o'na Gymraes yn gweithio yna, a gafon ni sgwrs. A ddari hi ddeud, o, difyr. Ac gafon ni sgwrs o hynna. Ond mae ffolio, mae'r hyn wyt ti, mae ffolio, a dwi'n iawn i feddwl mae gwales i ddod i ben dechrau mis Mawrth, a mae ffolio wedi cymryd i le. Cywir. A ydy'r newid yma wedi digwydd mwyn trio symleiddio a gwneud yr holl broses o brynu llyfrau ar y we yn haws. Ydy o dal yn cael ei redeg yn cyngor llyfrau? Yndi. Yndi. A mae'r... Ti'n gallu prynu'r stwff digidol a'r stwff go iawn. O, Dwi'n reit. go iawn ac dw. Yn yr un lle. Reit. Ond dwi'n di busnesu mwy na hynny ar y safle ddigwydd. Dwi ar y wefan wan a dwi'n gweld nofela a dwi'n mynd i fynd cyffredinol a... Di hwn ddim yn gwneud podlediad gwych os gael ei gwanes. Jyst chdi yn... Na fe'n amser dy hun ar ôl y podlediad. Ti'n gwybod? Os gawn ni symud ymlaen at Sian. Dwi'n eisiau gweld sut ydyn nhw'n adolygu. Dwi'n gwybod sy'n Oedd na adolygiadau'r gwales a dwi'n di gweld rhywun hyn yn lle mi sy'n dwb. Ond os mae'n newydd, mae'n siŵr bod dim yn cymryd ar amser i cael adolygiadau mewn. Falle. Dwi'n hyn, mae'n un nos o laliad. Dwi'n ymyn. Reit, Sian, pa nofela ti di darllen? Cari di mlaen i deipio gwanes. Gwglo hi hun ar y safle maes. Dwi wedi darllen, gwneud dopan beth yma yma, eisiau dwi'n sydyn. Dwi wedi darllen cwpl o lyfrau Margaret Atwood do'n i heb ddarllen. A'r un sgynnau fama di Year of the Flood. O'n i wedi darllen Oryx and Crake, sy'r gyntaf yn y drioleg. O, flynyddoedd yn ôl, mae tebyg pen gyhoeddwyd o 2003. Ond da ni ddim wedi darllen Year of the Flood bod o'n un o'r llyfrau ni'n wybod amdano fo. Mae dda, dydi. A dwi wedi archebu Mad Adam y trydydd o'r llyfrgell heddiw. Dystopaidd, mae yna haint, dilladd, ha fwyaf bobl, heblaw y prif gymeriadau sydd wsyd wedi dianc ac ddefo. Felly, mae i feddwl gyhoeddwyd hon yn 2009,
oedd hi pigo i fyny ar bethau yn dechrau mewn gwyddoniaeth a cyfalafiaeth. Adag honno yn dda iawn de. A 2 flynedd yn ôl gafodd hi gwahardd o lyfrgelloedd ac ysgolion rhai rhannau o Florida a Texas ac Utah. So mae hynna'n rhywlun o gymholiaeth i chi. Llyfr Saesneg arall is i Palace Print i'r lansiad Whose Song to Sing gin Ben Wells-Smith. Yn bennaf bod fi'n nabod Ben. Oedd o'n un o'r Writers at Work yn Gwyl y Gelli fo fi. A'i hunan-gofiant o ydy hwn. Nes i fwynhau yn arw. Mae o reit ddoniol, reit deiddiol a ffraes. Ffagwyd o yn Birmingham, wedi fabwysiadu, ond i daid mabwysiedig, os da chi'n neu ni yn Gymro, lle oedd o wastad efo ryw ddelwedd o Gymru cyn iddo fo ddod yma i fyw, mo sgwennu Nation Dot Cymru a yn ball le arall wan hefyd. Nes i fwynhau, dwi'n nabod Ben, ond ddim yn nabod o dda iawn, felly dwrach bod fi jyst y lefel iawn i fod a diddordeb yn ei fywyd o, ond yn mynd bob yn hyn, ni'n gwybod hyn amdano chdi. Ond na, mae o 'di sgwennu dda, de. Mae o 'di sgwennu dda. Llyfrau Cymraeg, dwi'n teimlo bod fi fwy ne lai mond yn darllen petha da chi wedi darllen o mlaen i. Croesi, Cyfandir ar Ddwy Olwyn, Greg Muse. Dwi'n cweit 'di gorffan, ond ia. Pam ti'n neud gwynab fela ta fe? Yn gwynab oedd anyway. Na. Deud, da ni di drafod o yn yr un cynt, ynddo? Do, a jyst deud bod fi'n cydweld efo chi. O, na chdi. Di hynna'n iawn? O'n i'n meddwl bod chdi'n neud gwanas o'n ni. Na. Y frawddeg nesa oedd. Dwi'n cydweld efo chi, dwi'n wrth modd efo fo. Da iawn. Da ni cael deud hynna, ynda? So sa rhywun di darllen o beth o blaen. Do. Cos dwi'n di ddeud eto, mae yna rei bobl di darllen Landstar. Nes di fwynhau o, Aled, yn arw? Do, dwi'n cofio'n iawn. Do, fawr iawn. Dwi'n yn siŵr. Erbyn y diwedd, o'n i falch bod fi di dyfal barhau. Ond mi o'n i ymledig yn y dechrau. Dyfal barhau o oedd o'i 5 bach. A ges i gip ar yr... So rydw i wedi darllen ar y Saesneg? Y gwreiddiol? No. Ges i gip ar gopi ffrind i mi diwrnod neu 2 nôl. Ac i fi, mae hwnnw'n darllen gymaint rhwyddach a symlach. Felly bod ddifyr iawn y penderfyniadau mae syllt ydi i wneud y llyfr yma'n fwy barddonol, telonegol. Dwi'n gwybod os y fwy cynnil, cos os o'n i feddwl bod y llall reit gynnil hefyd. Lot o gwestiynau yn meddwl i ynglyn â cyfieithu a dewisiadau cyfieithu. Mi na i gyfadda ar y pwynt yna, nes i ddechrau fo a nes i ddim i orffen o. Be? Yr un Saesneg? Ar un Cymraeg. Yr un Cymraeg. Dwi'n di dechrau. Dim yn y mwd. O, da chi'n synnu fi. O'n i'n meddwl sa chdi di gwirioni, Sian. Ryswn i'n di O, cael... o'n i'n disgwyl bod. O'n i paip o Sian. Wel, darllenwch chi Hunchback a na i ddarllen hwnna ta ar gyfer yr un nesaf. I ni gael gweld. Ie. Ond oedd o'n... Dwi'n bod dwi'n jyst lot o gwestiynau am gyfieithu. A na i orffan, mae hyn yn amnadwy. Dwi'n sôn am lyfr, mae gynnau gysylltiad efo fo. Ond mond fatha cyfieithydd rei darna bach. Bodeger o farddoniaeth o'r enw Chronic Women, Menywod Chronic. Project gyn Llenyddiaeth Cymru, di gyhoeddi gyn honno, a cerddi gyn ferched sy'n byw efo cyflyrau iechyd neu anabledda, cyflyrau hir dymor. Yn Gymraeg neu Saesneg ac wedyn ydi cyfieithu
i'r iaith arall, a dyna pam dwi mewn rhyw brint man yn rhywle yna, bo fi wedi cyfieithu rhai o'r rhai Saesneg i Gymraeg. Ac o'n i'n gwybod pan o'n i'n gwneud heini, o dwi eisiau darllen rhai pawb, mae'n ffordd effeithiol iawn o esbonio cyflyrau iechyd. Dwi wedi cael profiad o hynny'n neud gweithdai de. Difyr. Ia, mae o ddifyr. Be di'r teitl? Chronic Women, Menywod Chronic. Ww. A golygyddion Hannah Nisa a Gwyneth Lewis. Chdi dream team. Ia, ia. Felly, dyna chi etholiad bach o. Gret. Ydy Gwaneth i gorffan teipio? Ti di ffindio dy hun ar ffolio? Dwi wedi ffeindio ma' 'na adolygiadau 'na, ond hen rei gwales 'dyn nhw hyd yma o be wela i. Mae'r awdur yma'n rhechaidd. Oedd yr adolygiadau ar y gwales ddim yn rai eitha... Oedd nhw gyd i weld yn... Psychophantic. Wel, oedd nhw gyd i weld yn ganmoliaethus iawn. So bydd yn bod yma hynna? Na. Neu Oedd, ddysgu dwi'n meddwl ddeud bod wrth yna pawb sydd ar oedd. Instagram bod o'n iawn. Ganmoliaethus. Ond hynny ydi Os oedd... ala i roi comments ar ôl yr adolygiadau ar y safle newydd. O, nes i'm sbio ar hynny. Sy'n mae teipio ei hippie old hag. Cer i weld os ydyn nhw wedi rhoi sylw ar llyfr glas nebo. Newn ni newid Wikipedia Bethan nawr, ie? O. A beth am y ple 10 o fe. Ac yn rhechaidd. Ta pan ti wedi deud rhywbeth a ti'n difaru denaid, pan ti... Ti eisiau mynd o'r sgwrs mae ben, Bethan? Ia. Ia! Dyna. Oce. Diolch yn fawr iawn i chi bois. Tan tro Diolch. nesa. Ta-ra! Ta-ra. Ta. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.